hands, let us welcome the Holy Spirit. One, two, three. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. You can take your seat. Before we start with our games today, which will start in another 30 minutes, 40 minutes time. Hallelujah. Praise the Lord. And I believe that God can bless you, bless me, bless us today. Amen. Regardless of the situation that we're going through, hallelujah, regardless of the mountains that you may encounter, you must always remember that you must start with God. Start with? Start with? Okay. In this world, one of the wisest men ever live, his name is Solomon, King Solomon. The richest man ever live, his name is Solomon. But when he come to the end of his life, he said this word, "Vanity, vanity, vanity. Everything is vanity." Keu na vakavitsitaka na vati qo, sa ka wale, sa ka wale, sa ka wale na ka kece ga. Tamata vuku duadua e vuravura, Solomoni. Na tamata vakaiyau duadua e vuravura, cecere duadua na levu ni nona iyau, Solomoni. Kaya na iVola Tabu e 1000 na watina. E vica? Qai tu tale tu na watina lalai. Ni gauna sa yaco mai kina na idavodavo ni, me sa biu kina na vuravura oqo, sa qai kaya ko koya, na itinitini ni ka kece ga oqo. Dou rogoca. Rerevaka na Kalou, muria na nona vosa. Baleta oqo sa itavi kece ga ni tamata. I take this time to thank you, young people. You put aside a time to come and camp. It's not easy. You come here every night, it's not easy. Nobody want to come to a place that is full of mud, raining, getting up early in the morning. You go home very late at night. And this is where we nurture people to greater heights. Qo na vanua e tarai cake kina na bula, mo rawa ka, mo dau vosota. Au na talanoataka vei, vakauasivi keda na cauravou vakarorogo nikua. 1992, au qito tiko kina na rara qo, au timi tiko kina Nasinu. Yabaki vata tiko ga au lako kina i Nadi. Au dau qito mai Suva na QVS. Au dau qito second. Au dau mai qito i Nasinu ena timi ni Caubati. Dau levu kina na gone ni Solomoni. Au tiko i Kinoya. Au qito i Nasinu au flanker, naba 7. Au qito i Suva na QVS au second. Au qito ga vakadua i ke. Dua ga na noqu qito. Au selectaki meu timi ni Nasinu. Yabaki vata tiko ya, sa lesi na lakolako i Nadi. Air Pacific tu mai Nausori, sa toki me lako i Nadi. Au yaco yani Nadi, rua na timi au rawa ni lai qito kina, Airport vata kei na Saint Mary. Au sa mani lako na Saint Mary. Au tukuna tiko oqo na vosota. Na vuravura oqo sa vuravura ga ni vosota. Cakacaka vakaukauwa, tamata doudou. Au curu yani na timi ni Saint Mary, e le vitu tiko na loose man. Naba 8 e timi ni Viti, naba 7 e timi ni Viti, naba 6 e timi ni Nadi. O ratou kece na le lima ya, eratou timi ni Nadi reserve kece, Nadi Concord, se Nadi B, se Nadi A. Au qai curu tu yani o yau. Au kaya tiko oqo, ni ko tiko ena nomu keba, vosota tiko, vosota na yadra vakamataka, vosota na, qori, God is allowing you to come to the camp to train you, to train you, to mold you. Ka ga au sa qai cakava, au sa qai tereni. Kevaka ratou sa timi kece ni Nadi, o ratou na loose man, e rua e timi ni Viti, dua e naba 8, dua e naba 7. Na noqu position sa sega tu ga na rai vakatamata. Baleta na position au via lai qitotaka, e tiko kina o koya e naba 7 ni timi ni Viti, na gauna ya, Marika Korovou. Emeni. Naba 8 ena gauna ya e Viti o Daniel Rouse. O koya a qai lai prop ena dua na gauna. Qitoqito vinaka, era gone qito vinaka. Ia na gauna au sa tekivu kila kina na Kalou. Sa dau masu bera niu tereni, mataka lailai au dau yadra vakamataka lailai, 5, 4 na kaloko, dara na canvas. Au dau cici tu na tram line. Loga ni veidovu mai Nadi, legalega. Se mo cici sobu i Saunaka. Au dau tukuna tu ga, Turaga, o yau mo qito. Matai ga ni macawa ni tereni sa vaka mo testaki. Tukuni sara tu mo qito. Sega ni rawarawa, ia au vakavinavinaka vua na Turaga. Kau tukuna tiko, na gauna ya au sa tekivu tiko kina mo kila na Kalou, au sa soli bula. Au soli bula 1992, i kina oya noqu rogoca ga dua na ivunau. Vunau tiko na qase levu ni Assemblies of God, Reverend Alipate Cakau. Na luvena koya e qase levu tiko ni Assemblies of God nikua, Reverend Mosese Cakau. Dua tale na luvena e vakayaca ga vei koya Reverend Alipate Cakau. Rau veitacini, rau talatala ruarua tiko nikua. Na tamadrau e senior. Ia na italatala au a soli bula kina. Noqu rogoca ga nona vakamacala se nona ivunau na retio. Na ka au sa qai dau cakava, au rogo ivunau, biu tu na se tiko kina na Walkman. Se sega kina na ka da tukuna tu qo na kena veimataqali. Mobile se sega, tiko ga na Walkman. Dau coba ga na ivunau ni talatala, au cici tu. Emeni. Au qito ga vakarua na Saint Mary, au selectaki mo timi ni Nadi. Au a timi ga ni Nadi ena Colts, bera niu lako mai Suva. Au via kaya tiko oqo, ni gauna ko sotava kina na dredre, na tavutu, se na drakidrakita ni bula, na Kalou e dau vakatara me susugi iko cake, me buli iko cake, mo tamata kaukauwa. Sota i ke na timi ni Caubati kei na timi ni Tovata. Ra gone ni Lau era tiko na timi ni Tovata, ra gone dau veibuturaki. Rara sara ga oqo, ground number 2. Dua ga na kequ ivacu i ke, Laubutu, baleta beka niu qitoqito vinaka tiko. Au qai vakila ga ni sa dua na mataveibuturaki levu. Sa caka carubi tu i ke. Au yadra cake mai. Au moce sara ga. Emeni. Lauvacu i ke au moce sara ga. Au qai yadra mai sa carubi tu i ke dua na veibuturaki levu. Timi ni Saioni tiko qori. Eratou tiko kina so na gone Nabukailau, eratou a sara qito tu na siga. Emeni. Qai carubi i ke dua na mataveivacu levu. Baleta ga niu lauvacu. Au duri mai, au lako mai, dua e gone vei au, senior talatala qase Cama, dua e gone vei au. Koya e tekivuna vata i talatala na ca tiko qo ena zone o Monikoso. Talatala na ca Loloya. O ratou na taciqu, o ratou na tavalequ, o ratou a sara qito tu i ke. Eratou qai yanaka dua na mataveibuturaki levu i ke. Ia ko na qito sara ga ko digitaki kina meu timi ni Nasinu. Naba 7 tiko mai na timi ni Nasinu mai Tovata, au naba 7 tu ga ena timi ni Caubati. Ena siga ya au replace taki koya kina ena qito e caka i ke, ground number 2. Baleta cava? Dau cakacaka. Kaya ko Paula vei Timoci, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. Tamata dau cakacaka, sega na ka e madua kina. Au sa puruvutaka oqo e rara ni qito. Au raica tale ga e vanua ni noqu cakacaka. Qai muri na noqu mai vunau. Au sega ni qai mai vunautaki Jisu niu sa mai talatala. Sega, au raica na liga i Jisu ena loma ni rara ni qito. Au lai vuli Thailand na 18, na 19, 88. Mo lai cakava kina na noqu koroi ni vakele waqavuka. Au lai curu e dua na timi ni British Army, ni British Club mai Bangkok. Eratou tu sara tu ga na botoboto ni tui. Tu sara tu ga i cake na Thai Air Force, Thai Navy, sa qai Thai Army. Sa qai ra veitarataravi mai, sa qai tu sara tu i ra na British Club. Na kalavo ga ni gunubia. Dau qaqa tu ga na British Army na after match. Au raica tiko kina na liga ni Kalou ni ko tamata dau cakacaka, au sa lako tu, tereni tu, tereni tu, lako na gym. Iko rawa ni raici au ni ko vakasamataka na naba 7, ko vakasamataka na noqu bula, ko raici tu mai qori. Erau sa sega sara ga ni tautauvata. Ia baleta na dau cakacaka. Tereni, lako na gym. A lako tu ga na tereni, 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 tereni. 80 minutes. Au kaya tiko oqo, ni ko lako tiko mai, vakarau caka na veidredali, vakarau caka e levu na qito ena mataka ni siga nidai. Qo na ka e vakatara na Kalou mo vulica kina, matai. Mo good sportsman. Kakua ni dau yalo ca, kakua ni dau loma ca. Kakua ni tu vei iko na ca ni dua e qaqa. Ni dua e qaqa, marautaka. Au taleitaka na nona dau qito na cauravou oqo, Anthony Joshua. Ni gauna sa dau lutu kina na kena ikasa, sa oti na veivacu. O koya sara ga na imatai ni tamata e lako mai me mokoti koya, hugtaki koya. De dua. Sega ni dua na heavyweight in the world today can stand before him because of his good heart. Ni ko dabe tiko nikua, ko na qai lai toso na nomu vuli, lai toso na nomu cakacaka. Ko na nanuma lesu mai na dua na macawa keda mai tiko kina nikua. Sega ni rawarawa. Yadra vakamataka lailai, tukuna sisili, sega ni rawarawa na vale ni sili. So vei keda tiko i Kalabu, so vei keda tiko na Sinu Sangam. Lako mai, sa baci mai butu soso toka na mataka nikua. Qori na ka e vakatara na Kalou me tarai cake kina nomu bula. Ko na ka lalai ga iko dau beca. Qori na ka e dau rawa ni vosa kina na Kalou vei iko. Au na ka ga au cakava, au tereni. Mataka lailai ga au cici. Suka mai na Air Pacific, mai tiko mai na soso. Au sa dau kauta tu ga noqu canvas. Suka ga na cakacaka, au sa tukuna vei Radini, au sa cici. Au na cici mai na soso, pasi na airport, pasi o Namaka, pasi mai o Waqadra, keitou tereni sara tiko i Saint Mary's School, Matanitara. Ni sa oti na tereni, au na qai cici tale. Vatualevu roundabout, au qai cici cake. Vatualevu, ia, i neitou vale i Malawai. Sa rauta me vaya na ka e cakava na Kalou. Sega ni baleta ni da taucoko, sega ni baleta ni da vinaka sara. Baleta ga ni da tamata dau cakacaka. Mai train-taki tiko nikua, me da tamata dau cakacaka, me da tamata yalovinaka, me da raica na vinaka, da raica na ca, we see good, we see evil, and choose which one you want to do. The Bible says when God spoke to the Israelites, "Come, let us talk." Dou mada mai, tou veitalanoa mada. Ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, ena vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakakula, ena vaka na vutika ni sipi. Kevaka dou sa talairawarawa ka vakarorogo, dou na kania na veta ni vuata. Ia kevaka dou sa talaidredre ka vuki tani, ena kani kemudou na iseleiwau. Emeni. I want to encourage you today. Me balavu tiko na nomuni qito, me yacova na 10, ena yaco mai kina na noda vulagi, ena mai vosa tiko vei keda nikua. Enjoy. Kakua ni cakava veisisivi na ka ni loma ca, cakava ni ko marautaka ni Kalou e solia tale tu dua na siga vou, dua na mataka vou, dua na bula vou. Ko na ka lalai ga qo. Dua na nodatou youth e lai vakacagicagi ena timi ni Viti. Haleluya. Cauravou ni Nadroga. O cei na yacana? Jasa Veremalua. Gauna ni veitau qiqitaya, Jasa dua tiko nona taya, lako cake, lako sobu. O ratou na timi ni Red Rock, lako cake, lako sobu. Ena 2013, na youth a caka na foreshore, so vei keda sa ka levu nikua, kemuni na vakasamataka. Sega tu ni kila ko Jasa ni sa vakarau tu mai na timi ni Viti me curuma. Nona dina tiko ga, vaqiqimoli, vaqiqitaya, cici cake, cici sobu. Dua sara ga na whole team ni timi ni Red Rock, era a youth kece tu ena gauna ya. Levu vei ira sa sign contract i Sri Lanka, so vei ira e lako yani vavalagi. Nomu dina na ka lalai, kaya na iVolatabu, ko na qai lesi mo lewa na ka e vuqa. Iko dina tu ga na ka lalai. Meu tinia ena mataka ni siga nikua. Kaya vei keda na iVolatabu ni sa vuli mai ko Jeremaia ena nodra koronivuli na parofita. Sa qai lako mai vua na Kalou, sa qai vosa vei koya na Kalou, Jeremaia, lako sobu ena vale ni tuli bilo. A? I just graduate from the school of prophets. Why should I go back to the place that they talk about mud and mud and mud? Vanua ga ni tuli bilo. Jeremaia, lako i kea, lai raica na nona cakacaka na dautuli bilo. Lako i kea Jeremaia. Kaya na iVolatabu sa qai lako ko Jeremaia, sa qai lai dabe, sa qai raica. Nona lako mada ga me lai kelia mai na qele me caka kina na tuli bilo. Kua ni dua na tikini vatu lailai me tiko kina. Kua ni dua na tikini co lailai me tiko kina. Ena kauta mai na qele na dautuli bilo, sa maka vakavinaka na qele. Throw away everything that is not clay. Qo na lesoni, matai. Ni ko lako mai vua na Kalou, iko mo qele sara ga. Kua tale ni vatu se na vakilakila. Baleta ko na curuma na bukawaqa me na tavu kina na qele. Ke ko vatu, ena kaca na bilo. Ena kaca. Sa qai dabe toka o Jeremaia, sa qai raica na nona lako lai samaka e dua na tiki ni qele, o koya na dau tuli bilo. Me sa vakarau digitaka na qele. He's going to select the right soil for the cup. So he will weed the top part of the soil. Me vaka o raica tu qori na soil. He will weed the top part. And then, because there will be some gravel, some small stones, maybe some metal, and maybe some foreign object. So beka na isogo ni tavaya, so beka na cava na straw. There'll be a foreign object. Remove-taki, remove-taki kece. Sa qai kelia sobu ko koya. Then he arrived to the right soil. When you come to the Lord, remember, allow yourself to be the right soil. Don't allow any stone or rocky grounds. Don't allow any foreign object that not supposed to be you. Because kila na tuli bilo, gauna sa caka oti kina, e soso tu. Malumu, e cava? Soso qai malumu, e cava? Sa qai tauri na bilo, qai biu na bukawaqa. Me vakamai. Ni gauna sa vakamai kina, sa qai kaukauwa na qele. Ni qele dina ena sega ni kaca. Ke tiko kina e dua na elements, foreign object, vakataka na vatu, se dua na soata, se dua na palasitika, se dua na kaukamea, ena kaca. Ena rai toka yani o dautuli bilo, sa kaca. Gauna e tulia tu kina bilo, o koya ena yali tu ena loma ni mud. Emeni. Kua ni vakatara eso na elements vaya. Ni ko sa lako mai, solia na nomu dina, solia na nomu vinaka. The right soil. So God can make a good cup out of your cup. Dua tale, sa qai raica tiko o koya na gauna e lai kau mai kina na qele. Me kua ni dua na drau ni kau me tiko kina. Me kua ni dua na waka ni kau me curu tu i loma. Ko na ka e malumu. Baleta na gauna ena vakamai kina na bilo, ko qo ena qai kama. Na vatu e crack ga. Ia na ka me baleta na plants ni tu qo na co, ke baleta ke ko taya na qele qo, ena tu kina eso na co. Ka qai dau kauta mai o ira na dautuli bilo, era sa qai mai biuta laivi kece. Na ka kece e sega ni qele me biu laivi. Baleta cava? Ni gauna ena curuma kina na bukawaqa, ena udre, ena kama. Gauna ga sa kama kina, na bilo qo ena leak tiko. Ni ko sa lako mai, ni ko mai tiko nikua, kua ni beca na veituli e caka tiko qo. Kemuni na address taki mai vanua ni nomuni keba. Kemuni na mai address taki ke. Ena caka na qito qo, kemuni na address taki tiko. Kemuni na vuki address taki. Allow the right soil, so you have the right cup. Vakasoso mada vua na Kalou. Dua tale. Sa qai raica tiko yani o Jeremaia na bilo kei na sepi ni bilo e toka ga e liga i koya. Au rawa ni so, qai taki tale qo, e? Lelani. Qai taki tale na wai qo. Ko qo. Qai taki tale. Na tutu ni bilo e cowiri tu ga. Na qele dina qai biu i ke, sa na cowiri tu. Na sepi ni bilo e toka ga i liga i koya dautuli bilo. Sa na qai cowiri tiko. Ke bilo balavu. Ke bilo rabaraba. Na size ni bilo, na irairai ni bilo, e toka ga i liga i dautuli bilo. Sega ni vakatau vei koya na bilo. O yau me tetedre. O yau mo balavu. Sega, e vakatau tiko vei koya na dautuli bilo. Gauna kece o lako mai kina vua na Kalou, iko kerea ga vua na Kalou. Make me a person that you want me to be. Levu na ka ko na via kerea. Levu na ka ko na vinakata. Sega. Kerea ga vua na Kalou. Turaga, ni buli au ga me vaka e dua na tamata ko ni vinakata. Emeni. Sa qai raica tiko o Jeremaia ni bilo oqo So e lako toka na, cawiri toka. Zzz. Nona tulia vaqo, tulia vaqo, kavoro. Kavoro. Cegu tu mada. Sa qai tomika tale na veitikina na dautuli bilo. Me cakava me dua tale na bilo vinaka. Allow God to work on your cracks. Allow God to work on your failures. Baleta vakatau tu ga vei koya. Nodaru bula e toka ga i ligana. Noqu bula. Au tukuni yalo, qo e dua na tukuni yalo. Noqu bula sega ni vinaka. Niu vosa au address-taka tiko na itabagone nikua, baleta sega ni vinaka na noqu bula. Ia au vakavinavinaka o koya na liga dautuli bilo, qai bulia cake na noqu bula. Me o cei o yau nikua, baleta ga na liga i koya ga na dautuli bilo. Sega ni baleta o yau. Qo na ka e lai raica toka o Jeremaia. Sa qai kaya ko Jeremaia, so the looks on the cup does not determine by the cup. It determines by the builder. The shape does not determine by the cup, but by the builder. Nodaru bula, laiva vua na Kalou. Ni ko cauravou, na oti qo, da vakarau curu mai ni qo na second term. Gauna ni vakavakarau, so vei keda tiko na high school. Allow God to shape your life. Allow God to. And sometimes God will shape you in a way, even you don't like it. But allow God to shape your life. So beka vei keda na cauravou da dabe tiko nikua. Iko lako mai eso na matavuvale dredre. E vaka eso na gauna iko sega ni veiwekanitaka rawa. You cannot put a relationship with what you face as a young man and what is happening in the church. Vaka ko, vaka rau veicalati tu. Dredre vei iko mo vakabauta ni Kalou e rawa ni shape-taki iko. Kaya na iVola Tabu ni kavoro na bilo, o koya sega ni taura na soso qai viritaka laivi. Ni sa kavoro na bilo, ko qai biuta laivi na soso, vaqara tale eso na soso. Kaya vei keda na iVola Tabu ni raica ko Jeremaia. Ni gauna e kavoro kina na bilo, ena via saga tiko na dautuli bilo me vinaka. Kavoro. Kaya na iVola Tabu. Sa qai tomika tale na qele kavoro me tulia tale kina na bilo. And that's how God is dealing with our life every day. He's dealing with our life every day. Every day. Iko rawa ni lako sara qo kavoro. Iko rawa ni lako sara qo kavoro. Emeni. Ni mai kaya tiko na qase o Solomoni. Na itinitini, dou rogoca na itinitini ni ka kece ga. Rerevaka na Kalou, muria na nona ivunau. Baleta oqo sa itavi kece ga ni tamata. Vakasamataka e dua e tu vei koya na udolu, na milioni, a siliva, na koula, na manumanu. Sega tale ni dua na tamata e vuravura oqo e tautauvata kei Solomoni na nona vutuniyau. Sega tale ga ni dua na tamata e vuravura oqo me tautauvata kei Solomoni na nona vuku. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kaya na Kalou vei Solomoni, ena sega ni dua e tautauvata kei iko ena gauna oqo kei na gauna sa muri mai. Ni sa mai qase toka o Solomoni, nona raica lesu na ka e cakava na Kalou ki na nona bula. Sa qai kaya ko koya, dou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Baleta oqo sa itavi kece ga ni tamata. Emeni. Sega ni ca na vuli. Sega ni ca na vuli. Ia e sega ni wali ni leqa na vuli. Sega ni ca na cakacaka. Sega ni ca mo dua na nomu vale levu. Sega ni ca me dua na nomu motoka. Vinaka kece ya. Ia rogoca, na tamata e vakaicavacava ena bula oqo. Sega ni dua e sa bula tu mai na gauna ya me sa bula vakaicavacava. Every man will come to a day that will end. E dua ga e bula tu ka tawamudu. Sai koya na Kalou vakataki koya. Ya na vuna e kaya kina vei keda ko Solomoni, vakarogotaka vei Jiova na nomu sala kece ga. Ena qai vakadodonutaka o koya na nomu ilakolako. I had a wonderful time today at the Wailing Seawall. Veimama ni va au dabe tiko i kea, au rai sobu tu ga i wasawasa. Rauta tiko na veimama ni 6, au sa rogo ivunau tiko na ivunau na carrier stand. It's a weighing time. Dua na turaga e lako tiko mai. Sa voleka sara ga mai vei au qai luvata nona isala. Au raica na qase levu ni All Nation. Sa mai dabe, keirau sa veiwasei. Sa qai tukuna o koya, taciqu, au nanuma lesu na gauna daru sota kina mai Nadi. Au nanuma lesu na gauna ko qai tekivu kina. Au nanuma lesu na struggle ko curuma tu mai. Sa qai tukuna, qai talanoataka o koya na ka e a curuma back in 93, 94, 95. E tukuni me vakasakei mai na mataivalu ni Viti, koya staff sergeant ena gauna ya. Keirau veitalanoataka tiko, ni ko vinakata mo lako vata kei na Kalou, ko na curuma ga na buka waqa, ko na curuma ga na dredre. E tiki tu ga ni bula qori. Ia na levu ga ni dredre, na levu ga ni buka waqa, levu ga ni ulunivanua, na levu ga ko sotava, qori e cakava tiko ga na Kalou ni o iko dua ga na bilo e liga i koya na dau buli bilo. So vei keda na cauravou, na goneyalewa dabe tiko nikua, e rough ride mai na nomu gauna. Sega beka ni vinaka taucoko na ka ko curuma mai, veimurimuri, so na gauna o tobo i ke. Kua ni ko leqataka qori, ko leqataka tiko ga ni tiko e dua e dau tuli bilo. Ena bulia kece na veika kece, sa mai kavoro, sa mai fail, sa mai cala. Baleta o koya e Kalou tiko ga ni noda bula. As we come to the last day of your youth rally, Youth Alive Central 2019, ka vakarau tekivu tiko yani ena qito. Hallelujah, na siga nikua. Au challenge taka na bula. Ni bera ni cava na Youth Alive ni Central, cakava dua na digidigi, cakava sara ga. Kua ni lako ga mai mo mai veimurimuri, kua ni lako ga mai mo mai. Sa, we really enjoying. Are you enjoying the rally? Are you enjoying the rally? But go one step deeper. Go one step higher. Go one step further. That this youth rally, the weather, sa otioti sara tu ga ni siga sa qai cila tu mai na matanisiga. Na Kalou e via testaka, vakacava, ke va tu qo na draki, na sega ni veisau. De dua na so vei keda cauravou, o lai qito i Niusiladi, na lutu na snow, na dredre ni bula. De dua oqo e sa vakaiyaragitaki tiko yani. So beka na gone yalewa, iko na lai keba na vanua ko na keba kina. O na vuli nasi beka se iko na lako ena dua na vanua, vanua vaka-Europe. E dredre na bula, e batabata na cagi. Ko ceguva mada ga na cagi batabata, ko sa voleka ni leka nomu icegu. And this is a ground that God is nurturing you. Nanuma tiko ga ni dua na liga e tiko qori, ena tuli iko tiko na veisiga. Kaya vei keda na iVolatabu, sa qai raica ko Jeremaia, sa qai taura rawa. Sa oti mai na koronivuli, vuli parofita. Sa oti mai na koronivuli ni kila na vosa ni Kalou. Sa qai lako mai ko koya me mai raica sara ga ko na dautuli bilo. Na ivakarau ni yalona sa tiko ga ena qeteqete ni ligana. Nikua, vakarau tekivu na veidredali, na qito, sa vakarautaki tu qo na facilities. Make it your business that you are ready to change. Regardless of what the hand of God will do to you, you are ready to change. Whether through the games, whether through the word of God, whether through the items, whether through the Bible study, the hands of God is coming to you to reach you out. Hallelujah. De sa mai dede na nomu tiko, suasua nomu isulu. Iko sa via lesu i vale. Vakatara na draki qori. Ni ko dabe tiko na liga i koya na dautuli bilo. Vosota na rarawa. Vosota na draki. Vosota na batabata. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Dua beka na cauravou tiko nikua, iko sa tao na veiyasana kece. Ko sa sega ni raica rawa na nomu veisiga ni mataka. Nanuma, dua na dauveituli bilo. Ke ko tiko na nomu vatuniloa, tovolea mo taubale mai vakamalua, vakamalua. Mo yaco mai ki na icabocabo ni soro ena mataka ni siga edaidai. Na Kalou e tomika na veitikica mai na kavoro ni noqu bula. Sa dina, vinaka vakalevu Turaga. Ke ko lako mai na icabocabo ni soro, laveta na ligamu. Ke o sa tiko ena icabocabo ni soro ena mataka ni siga nikua, cabora dua nomu masu vua na Turaga. Bula kavoro, bula vakatikina. Vakacalakataka beka na nomu bula ena vica na gauna sa oti. Au veisureti tale vakadua ni vakarau dua vei keda na masu. Kevaka o se tiko loma ni valelaca, doka na gauna vinaka oqo, solia vua na Kalou ena siga nikua. Ni laga tale vakadua vei keda na italetale ni sere vinaka oqo. Rawa ni o laveta na ligamu vua na Turaga. Veisureti tale vakadua. Kevaka iko se qai yaco tiko mai, sobu tiko beka mai na basi. Na Kalou oqo e tomika na bula tikina. Na Kalou oqo, na Kalou yalodina. Bula cava ko sotava na veisiga? Dredre, na tavutu. Bula luveniyali, na bula kavoro. Veibiu tu beka o ta, o na, na siga nikua. Dua beka e tiko na siga edaidai o vakacalakataka nomu bula. Na Kalou oqo, na Kalou dau veivakataucokotaki ena mataka ni siga nikua. Vakadua tale vei keda na kena iotioti ena mataka ni siga vinaka nikua. Kevaka o kila na taletale ni sere oqo, laga vata kei iratou na matasere. Laveta ruarua na ligamu vua na Turaga, nomu sere masu vua na Kalou. Sema tiko beka mai na Facebook Live ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataka na Kalou. Laga vata kei iratou na matasere. O na tekivu vakila na Kalou ni sa tekivu bulia vou na bula oqori ena mataka ni siga vinaka nikua. Kena iotioti vei keda, vakarau dua vei keda na masu na mataka ni siga vinaka nikua. Na Kalou tomika na veitikina, na bula kavoro, na bula dredre. Jisu, vakavinavinakataka na Kalou na nona loloma ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jisu. Lako tu mada ga na ivakatagi, vakavinavinakataka na Kalou na vanua o duri tu kina na mataka ni siga nikua. Vosa vinakataka na Turaga, ciqoma na Kalou nona veivakarautaki, nona veivakataucokotaki. Kaya tiko na iVola Tabu na imatai ni Joni na kena wase e 1 na tikina e 9. Kevaka e dua na tamata sa vakatusa na ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu na Kalou oqo me bokoca na ivalavala ca ka vakasavasavataki koya na veika kece ga sa sega ni dodonu. Vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na luvemuni era duri e matamuni na Kalou ena mataka ni siga nikua. Rogo vei keimami na nomuni vosa Turaga. Me mai vakataucokotaka na Kalou na bula vakatikina, na bula vakavoro na neimami Kalou na mataka ni siga nikua. So ra duri na siga edaidai, era lako mai Turaga ni ra vakasaqara na bula. Kavoro na matavuvale, na bula luveniyali, bula biliraki na Kalou Turaga. So ra tiko na siga edaidai, tavutu ni bula, leqa vakailavo mai vale, nodra bula na veisiga, na bula vakavuli na Kalou. Dua beka tiko na siga edaidai na bula tauvimate Turaga. Tamaqu, you are the God of restoration na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, au sa masulaki ira vakayadua na siga edaidai. Me ra lako na vakacegu, me ra vakataucokotaki na Kalou Turaga. Sotavi na qaqa ni masu na mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Ena siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na bula ni qase levu, na lesoni wasei vei keimami na Kalou Turaga. Sa veivakauqeti na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni na nona bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na sacrifice ena mataka ni siga nikua. Vo ni soqoni keimami lako curuma. Keimami sa masu na Kalou mo ni qai tu vata kei keimami. Keimami masu ena vukumuni Jisu, neimami isoro ka ni iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni Jisu. Vakasautaka na Turaga na mataka ni siga nidai. Sureta na matasere, dua vei keda na italetale ni sere. Ni da suka tale tiko ena mataka ni siga nikua. Vakarau tomani tale tiko vei keda na noda porokaramu ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Dua mada na vakasausau vua na Kalou ena mataka ni siga nikua.